Baade kerain óccuk eriya, kerain kein óccuk, peini óccuk no. Kein ókkole kein óccuk kunzon nai, tara endilla solaibo de, pedi dimisi banaile, itara peini óccur mu no táibo, kein óccur mu táibo de, kein. Zeroma kerain asé, Mondu kerain asé, Mondu kerain made howan ton goille busu do Mondu. Endilla kein óccuk liyore, tara endilla pedi dimisi óile, endilla óibiya, peini no táibo. Endilla Situ kerain asé, baade Mau kerain asé, baade endilla kerain loi, endilla hókumot goribo de, endilla pedi dimisi banaiyore, endilla banaibo de, endilla kusu ala ala dahá zar. Toi yíanor baade Moge ibare mane ne, kein óccuk hóde ibare itara manibo ne no manibo. Tóile ebala Mogor bútore dui bák goríyore baade ítara hámaka endilla banaibó, no manile ítara dain zedún asé ín loi miliyore baade Bormar militari takot zuraibó, baade Arkanor maze hámaka ítara takot estemal goríbo de endilla ekkán dahá zar. Héndilla ekkán ala lawyer, kiyólla hoóde duniyar loi taallukat gorí Dong Suu Kyi zete mumikká aner. E Dong Suu Kyi aner de yíanor mumikká loiyóre baade, yar agottí yó Dong Suu Kyi bon gorí raikké, nozor montri gorí raikkíl. Baade amader Tensine zomanar maze íbare hoóde endilla gorí muntu duniyar muntu aní. Te íbare hoóde añára pere dimisi, tui hoóde dimisi, ó cólai añára banaiyum, anila, tui añárar búrot tíya. Te íbare búrot tíya de, iya, Tensine zomanar maze, ódade íbare Ateken party boni, BNP boni búrot tíyai, íba government boni no fare, ar Muhammad búrot maze íba government boni. Te boni baade amattú íbare ar dui lombor búrot maze ítara sur goijjé buli íbare ziyal goilló diriya. Te guaile dudduban gorí endilla gorí aní boniya. Te Bormar koume ehón PDF zin asé ítara ehón military loi milibó de endilla ala ala dahá zar wa. Ziba NUG government. Te NUG government zodi mili gile mattú ítara dain ziba asé, háttan dain asíle tákile mattú ítara military power mattú de sokto ói zaiboi, doro mozbut ói zaiboi. Mozbut óile mattú peini zin asé, peini ókkole hotá no maner, Bormar army, government hotá no mani tarare appiya sinleng goribo. Endilla kessú muala hon dahá zar kiyólla Bormar siyasotor age din ítara NUG government zendilla gorí age uzor dil endilla uzor homi giyói, ane peini daingor hodún siyasot ola asé de, mahar ókkol asé, ítarar abas ó aste aste bodoli aiyér ba. Mogor abas ó hon aste aste bodoli aiyér. Etolla hoidde báin ókkol, abas zeto, abuháwa zeto bodoler, Ruáingar uwa hondilla bodola bodoli gorer hoódde jinis yíanor maze añárattú toiyari gorí za foribó, ar toiyari gorí raká foribó, añárattú yíanor maze añárattú suk raká foribó. Buzó né, te añárar ziín social mediar maze hotá hoór, iínor maze zai, media báiyain zedún añárar Ruáingar media báiyain asé, taráttu cúndor goríyore abasore clear gorí Ruáingar koumore buzé de endilla gorí kessú kessú murubbi ókkolottu social mediat aiyóre, social media group ot no, ziba TV r maze aiyóre diya, ui pinca gorá foribó. Kiyólla añárar maincé beci leká forar maze hom fore. Ruáingaye ziín statement, document, Twitter muitar leké de iín hom fore. Beci Ruáingaye ziba YouTube or channel asé, híinor hóbor beci saá. Ar ekkana tura mura zeta leká fora goijjé Twitter or hóbor saá, baade ar kessú Facebook kala de ítara. Tóile ehón Ruáingar ziín age social media t no uttó ítara TikTok or maze ehón director ói giyé goi wa. TikTok or maze addinna addinna hotá ar iya fursan no fúne de hodún asé né niya Ruáingar bútore. Addinna fúni gom mare de, endilla iín manúic iín horí giyé goi siyasot, iya maze, TikTok or maze giyé goi wa. Ain saik gorí baade, goru saik gorí baade, Bormaye hondilla kéla de, budi yíanor añárattú fottí mediar maze báin de ai, weapon gorá foribó, weapon mane toskara gorá foribó, báiyain de ziín añárar iya asé, camp or maze báiyain ókkol asé, dukkítta báiyain de, hítarar nozoror maze ekkán giya himmot foida óiban, taráttu ekkán idea foida óiban, taráttu ekkán jozba foida óiban, taráttu ekkán himmot foida óiban, taráttu hondilla demand goille, hondilla gorí kéla za foribó, endilla ekkán kessú Tará báfi fare fán, kiyólla duniyair mazé bekkúne bekkúne zane buli hoóde yián hoi no fare, kessú báindottú yián fore zagói, ó, re indi, añárattú indi ekkán goillé bála óibo hoi. Te kiyólla hoóde ham añárar buijjó de Bangladecót ar kessú Malaysiat mazé ziín asé, ítara dukkítaraye ki sar, refugee ókkole ki sar, ítara ki demand gorer? Yiánor uore aibó de, lidare demand gorer de íbattú are publice ki demand gorer? Kiyólla ítara mahar ókkole zai, duniyar zedún siyasot mahar ókkole zai, ítara gudai, keme keme zai, ítara ki sar de? Rohingya lidare ki sar, ítara ki sar? Ere Rohingya lidare sar de yián loi edde, ore kemot zai, tara zaiyere research gore de. Research mani tara are zaiyere maincóttu fussas gore de, baade íin loi añára Rohingyar lidar ókkole demand gore de íin loi, kemor lidar ókkole demand gore de bec kom ói zagói. Kiyólla añárar nozoriya, tara publicottu fusár loile añára Bormat zaibálla no sai, añára honó ekkán decór mazé añára nizor añára bafma mari félaiye, boinain mari félaiye, añára Bormat ar no zaiyum. Endilla kessú abas tule. Tóile añára ziín kemor lidar asé, ei ziín lidar banai tara hoóde añára Bormat zaiyum boi, añárare yián, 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 yián dile añára zaiyum boi, yián demand gore, kintu ore public ore kemor mazé gile, yián 40 kem, 40 kem, 50 kem, ere fusár loile 60, cótkora 60 percent Bormat zaibálla toiyar no. Bormat zaito no sa. Abas íba, íba beci hóraf abas. Te endilla Malaysiar mazé zai, ítara toskora goijjé, giya goijjé de re, research goijjé de re, ehón Anuar bein hoi, ítara hoóde zaibálla no sa Bormar Arkanot. Ítara Arkan decót thoiya, Arkan decór mazé cánti gorí, tara decór mazé tara foida óiye de, er bútore ítara zoiya no. Ó jinis yiánor mazé ehón duniyai yiánor mazé loiye de tolla. Yiánor mazé añárattú ki buzá foribó, social mediar mazé ai añárattú boro boro media ókkol añárattú yar beci no, Arkan Time ók, añára maincé ziín sai, iyá de Abul Kasem Uddin óite, baade zedún ar ere Abul Hair óite, aró bout báinde TV channel kúlliya. Fottí zonottú uán añára de, añára hámaka honóttu giya goríba department ókkol asé, ze zagat mazé fusár goré, añára hámaka decót zaiyum boi, añára hók fai de. Yián añárattú hoót dá foribó. Ei jinis yián, yiánor mazé añára beci nozoriya hóraf, no zaiyum hoódde jinis yián. Buijjó né báin ókkol, yiánor uore beci muroti gorá foribó, yiánor uore gousaik gorá foribó. Añárattú ehón Bormar halot beci diyan do báinde, zetará buzó de báinde, Bormar halotor uore, Bormar hóbor dinette dila dila, ítarar age añárare kala hoi galali goijjé, kul are Bangari hoiyére galali goijjé, ítara añárar decótta no, age Rohingya nam uddá no fura. Bangali kala, kul are Bangali kala hoito de manúic ín ehón Rohingyar nam dóre ruwa. Toi Naingan Thakattu ítara nai buli hoór, Naingan Thakattu tuáñra manúic ínore foida óiye, tuáñrattú hámaka gosí lowa foribó. Buijjó né? Yá endilla zetará galali goijjé, ítara moto wabes military re dóre ruwa. Etolla hoódde báin ókkol, yiánor uore añárattú aiyum saik gorí, goru saik gorí ore, tana gana giyé foiya mai, tara loi Mogor bogda ba saik gorí loi tarar bútore giya bas kom óiye. Ki hoile, zera mane añárattú Sunni Shia endilla uggwá forok goríya, endilla uggwá tarar bútore, ei Wa Lumi hoódde, Wa hoódde íba Cina koum eriya, er bútore tarar bútore duwá koum asé. Zera bogda basa ek nam, mogor tarar bútore culture, ziba añára ze Sunni Shia forok asé, endilla forok. Íbar mazé tara lagai di, Bormar military íbattú yó de faida gore, lasot ítara gobza gorí félaiye, amot ítara zin bogda basa asé, ítara átiyar di, amot Wa maratte. Endilla kessú rakí baade yiánor mazé Bormai faida gore. Yián gobza gorí félai, afosot tara hoijja lagai de. Yián Bormai faida uza gore de za dec, giya loi loti tara, azadi loi loti, atti loti tara planning biya. Tóile zedún peni asé, penir mazé endilla fori giyé. Eddok Christian, eddok Buddhist, eddok mazé óile ítara giya nizam ziba asé, íbar mazé bec kom óile hoijja lagai de. Endilla Cem peni to, endilla Cem peni óile, ere Thai aiyó, Thai hoó mazé. Cem peni eriya, añára Cem hoó de eriya. Toi éri yó de endilla bouta basa loi edde baade ítara moto naga nagir uggúa giya goré uggúa. Muza firiya, ítarar muza. Héçe ei éri forok asé, ítarar bútore dórmo forok. Zemon Cinaliyore, Cinar bouta basa loi edde, Bormar bouta basa loi edde, bec kom. Héndilla bútore tarar bútore yó, kiyé naga nagire mage, kiyé ítar foiyare mane. Héndilla hodún tarar bútore hoijja gola di, abosor mazé ítara yó dec azad gorí no farer. Tin, ere party beci boro accíl age Karain edde, Ciyang eriya, Ciyang Peni, baade ore Bua hoddé ziba Cinar border asé, baade Ciyang Peni. Iín tara gobza gorí no farer de kiyólla, tarar bútore duwá koum, Mogor luk lumi uggúa duwá dórmo loiyóre muckil fori giyói. Tóile tara azad gorí no farer de yíanolla. Te Mogor bútore ehón zendilla gurulna gorá diye Mogore Bormaye dui bák goittó saár ehón. Ere ek bák óiye de Borma hotá zane de, Mog hotá no zane. Ziín Bormar elaka asé re. Hoto gun toón óile fañssán toóne Borma hotá hoó de. Mog hotá no zane, Mogor manúic uggúa koum, ítarar zat uggúa, hotá uggúa no, dórmo yó uggúa, hotá dhoilla no, Mog hotá no zane. Tóile yían loi ítara Bormar government-e faida uthá de ítara. Faida tuli aná óre. Buijjó né bái ókkol? Tóile yían loi ítara Bormar koume afosor mazé en faida tuli faijjé. Borottú boro duniyai hoijjé, Akaror elomdar, duniyai elomdar, baade atiyar dujje de party, bekkúnor bútore añára keéngorí uggúa óiyore Arkanore gobza gorí faijjum, fottí zonor loiyore uggúa hotá loiyore keéngorí aiccúm hoddé ziníc yían añárattú solution nala foribó. Galali cúru no gorí riya, bon gorí riya. Tóile añára ziín age galali goijjí, ikká goijjí, sur dahát goijjí, bekkún gorí baade dakai baade, yían añárattú solution kiyá no hoddé. Añárattú goillám, omiyó faijjí né. Toi añáráre ziyán añára hoór, yíanore ziyán añárar uottú ítara bok Bormaye faida tuler hoddé ziníc yían onora dekóra. Kiyólla añárar bútore nattafaki de yíanor, nattafaki dekí de yíanor bútore oinno koume faida tuler. Tóile añára yíanor faida tuli fán kiyólla ítara rasta ditam. Afosor mazé añára mili fari de ziníc yíanor uore añárattú fottí zonottú ekkán abas ze tarattú zattú zendilla talukat asé, endilla talukat diyóre miliyóre baade tui eçé hottú mar, mui eçé hottú marim. Tor dhaile tui gor, mor dhaile mui marim. Endilla gorí solution neelai zodi añára Arkanore gobza gorí no faille, añára boro uggúa nosib gala. Kiyólla ehón hoitó saidde kiyólla hoilé, báiyain ókkol dekó, tuáñra yó deikkó, PDF hoddé ibáye military loi lorái goijjé, military loi faile zinda zinda dorga diye, zinda zinda haçi félaiye, mari félaiye. PDF e military re, ítiye Borma, ítiye Borma, uggúa koum. Moge ítara nai hísabe politics or mazé bái, bái yó nai, ekana yó nai, ducmon ó nai politics or mazé. Buijjó né báiyain ókkol, siyasot or mazé bái nai, baade baf nai, kuccu nai, faida betuwadi nizor, nizor faida betuwadi tara. Decor faida noóile community faida, yían betuwadi. Tóile ebela ehón tara PDF loi baade military loi zodi boni farer buli hoilé, Bormar military loi zodi PDF, NUG government zodi mili farer buli hoilé, añára kiyá mili no fari? Tara baire baire dekíle kúnakúni, haçahaçi, maramari, zendilla, añárattú ar soliyóre asal zendilla óiye, héndilla same same ódde tara PDF edde military héndilla. Dec zon zon dekíle motto hánaháni, maramari. Te héndilla tara zodi mili fare, zodi héndilla aiyére hoilé añára kiyá mili no fari? Toi tara yó zeddún PDF or zogora diye, NUG government or manúicore military di zinda mari félaiye. Ar NUG government or ziba PDF asé, ibáye military zeddún military mari félaiye. Pura hándan tiya. Te tara zodi maf diyóre zodi mili fare hoilé, añára kiyá mili no fari? Añára zodi mili fari buli hoilé, Arkanore gobza gorí faille, añára ziyán demand diyé, Bormaye manibo. Añára gobza gorí no faille no manibo. Ei ziníc yían añárar bútore, añára zinda óinne, añára zinda óinne Rohingya. Rohingya to zinda ói foribo. Zun Rohingya to hom gurudda. Ei Rohingya zinda óibolla dua mago. Erar hono galagali, malagali, ite goijje, ite sur, dahati, ar hoibar orto nai. Kiyólla hoilé PDF loi zodi Bormar military loi mili zodi hoilé, ítara ekzon ekzon fúnafúni hánaháni dekíle. Te ítara tara mili fare buli hoilé, tara kiyólla, ítara dormo uggúa, koum uggúa, baade tara kanun ore montú rakí baade giya ucit diba. Te ehón tara miler kiyólla hoilé, faid ítara hoódde dec fana ói zaibo. Añára koum ibá Bormar lumi hoódde fíya ói zaibo. Héndilla báfi ya tara afosor mazé mili zargói. Tóile añára to ARSA tara ma saron hálde Rohingya koum uggúa añára afosot kiyólla rai gorí. Ítara zinda óiye, añára zinda óiye na. E jinis iyanor mazé bekkúnottú diyan diya foribó, agor gín félai di, noiya ki goijjum de. Ín bekkúnottú kobul gorí aibó, ARSA ttú ók, ARSA ttú ók, ítara mazé duniyar mazé ze lidar asé, ín bekkúnottú one piece or mazé aiyóre zodi abas tule hoilé añára zinda óilam diya. Noóile añára murda. Assalamu alaikum.